Juster wie it in kâlde dei mei bewolking, de sinne wie der net by. En dan begjint dy dei fan 'e moarn ek mei bewolking en dan tinke je, soe it wol goed komme? Mar fan 'e moarn bruts de bewolking al wat. En ik sis altiten, as dy bewolking brekt yn de betide moarntiid, dan moat it stadichoan oerdei goed komme. Dan moat dy sinne der mear by komme. En as dy sinne yn dizze tiid fan it jier mei in rêstich waartype derby komt, is it gelyk ek, dan fielt it gelyk ek waarm oan. En de kommende dagen wat wikselfallich, mar de temperatueren bliuwe toch aardich op nivo. Jûn en fannacht. Jûn earst noch sa'n 17, 18 graden. We hawwe de sinne der earst tink ik noch wol wat by. En we hawwe fannacht stadichoan wer ris even mear bewolking. Temperatueren 12 of 13 graden. Einliks wer ris in kear in wat waarmere nacht. En dan de wyn, dy komt fannacht út it suden oant súdeasten wei en dy falt betiden hast hielendal fuort. De krêft 1 oant 2 stean, mar dêr bliuwt it ek by. Wol, moarn oerdei. In berûne loft. Ik tink dat de sinne it dreech hat. Ik tink dat dy sinne it net iens rêdt. Mar it bliuwt ek lang drûch en de temperatueren lizze moarn sa tusken de 19 en 22 graden, dus op de measte plakken gewoan in waarme dei. En de wyn, dy komt moarn út súd-súdwest, matich oant frij krêftich, dy hellet stadichoan wat oan. We sjogge foarút, tongersdei noch lang drûch, in temperatuer om en by de 18 graden hinne, mar wol in bewolkte dei en we ha stadichoan kâns op buien, foaral letter op de dei yn de jûntiid en yn de nacht. Dan komt de freed derachteroan mei sa'n 19, miskien wol 20 graden mei de sinne en drûch waar. En dan komt sneon derachteroan mei in bui of in buike, de sinne derby, in hurde wyn, dat wol, mar ek in temperatuer alwer om en by de 19 of 20 graden hinne. En hoe dat no takom wike útpakt of nei it wykein, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.